Атакайым куласы, қолымдағы бұйылға көк югырдың қарасы. Бұл құйыл да яш болған, қабағынан әрсілген, осы башы енсілген, бүкһән шартлап қынардай, қыл таятқа әуілген. Кин китмәстән борында, үткәнендә урманда, еләс елдәр ялбырда, япрақтары елбердәп, торган ағас булганды. Бал құттары, құштары, алмаш-тилмәш қунғанды. Құштар қунып хайраған, оя құрып яшәгән, ботақтарын хайлаған, асыл ағас булганды. Имсәк ингән балалар, тамырдарын тарбайтып, ер дымына ингәнде. Тамырынан актаргас, ботагыны ботагас, балган булган ташындай, кушка сыйыр шоңкардай, балык тотар суртандай, кан бурысы хүлүктәй, янып аулап кесектәй, уккан булган түгелме? Маңлай терен һыпыртып, күп ел гомер уздырып, җир өстендә тартмаган, төтен күреп белмәгән, йөрәген һис тартмаган, үлем тигән явыздың, тағы хуккан балаңды, уй торлагың эсендә, балаларың өстендә, көсһеҙҙәргә көслөнән, балаларға атанан, килгәнене күрергә әҙерләндең түгелме? Бөгөн ағамды үлтерһәң, иртән мине үлтерһәң, яңғыҙ тороп ҡалғанһың, ҡартлыҡ баҫып алғанһың, бөкөрәйеп татарға, арыҫланыңа менә алмай, һунарыңа сыға алмай, шоңҡарыңды сөйә алмай, уларға ем бирә алмай, арыҫланың да көсөктә, шоңҡарың да бүлөктә, барыһы асҡа килмәйеп, күҙеңә ҡан һауҙырып, ас зарыҡҡан арыҫланың, бәйҙә тороп ужарып, асыуынан уҡталып, билен бөгөп үҙеңде, ботон ботса ботарлап, бырғытһа бер саҡта, үлем тигән яуызды ҡаршыларға торлаҡта, атай, тура килмәҫме?